po i o ainga. Ia ale nu po i o le tua i ni tai au. Tātou sauni ai. Ni sauni ngō mōri mauwhai o le tina ia Evelyn. Ia o le amtalia le sauni ngā po i o le misa. Tātou sis whatasi le fu o le manu malo ke riso o le whaelonga le koruse. Suafo le tamale alo mo le nganga po i. E au noama se mea mātou te mawhaia pea e le mafuta mai le tua. E ala le musu musunga lilo o loa nganga po ia. E feso soani e ao e whaatonu i mātou. E whaaloto tele ma wha mawhana whana. Au a lava loto ua mawhatia o no le malanga a Evelyn. Ia le ngata i leo le mātou whatu tua ma telitonu i ate oe. Ngona i le nganga le whaafitai ua amia le totas. Ai tu ua i le maulo nuu malau i kalesi. Le mātou titalo ma leo lenga. E ala i anke riso lo mātou wali. Amen. Ia o le avanoli nei. Tui nātou mole moli mau. Sunga ia tasi ia po le pele a Evelyn. Ia ma sio la alo. Ia ma le moli mau ale. Le uso Evelyn. Ia ona te pena i leo i tātou mo le tauranga po ia o le misa. Whaftai. Patulo, ele tapina kuro. O sunga te agona. Le mamadu. A inga, malua. Papea wo mai masai. Wo mawhai, kako whakasi nge yasu. Mon mauinga. Ko saunginga o le uso. Pele. O se rufinge. Austina. Ao kam whai e singa mon mau. Lai kiki a wā le uso. I longa o langa i kongon maku a inga. Soi fua mai Evelyn, ele aso fiko i ulai, kasi iwa o lima. O ngā mākua o Enrico, Henry Williams, makeka i meleta Beto, Philo. O ngā o iai St. Mary's Primary Savalalo. On whaawa wailea rong awa o ngai kolisi i vai moso. On whaipoipak wailea o iai tas Junior Ayek. Sa whainga luenga fo o iai i le NPI, i le insurance i le vai tainga. O ia fo i sa whai se pisingisi la kiki a wafo i kau singa lunga ainga. O ia o skangaka whainga kākele. E malo si fo i lunga loko. O ia fo i skangaka loko a loko. Pei kiki a mea i lima wepo. E ka whawhaia o ia. E whamarie o ngā uso, o kuangangi. Pea o ke makua lawa. E o ke whaalonga ia ianga ia.
E mga o ai whaine mea loko iai. O lea la wai wa ngā alua ia. O le mea lava lea o lo mga o ai anga ia. E le fia whaalunga. E se mako whaukuanga e awaku iai. A wāronga ngase ngase. I le kausanga nga ke angi. Nga wako ele lako ka whaunga. Ingo sila. Wa umanga whaile mako kongu. E kasi le vai aso i resi o uso. Laikiki. Au Shelin. Masala. Ronga vai aso mulmuri. E whai o aku ia maua. Ai peka iangi. E whaile mako ki o le aso kirisimasi. Ai wa ai le whale o ke ngofoi. E ie le whaskep. Whai mai loe kia. Pa ai uso. E re ma whai ngamako mai o ke popore ke o pa usia o kama. Ele ia o a koe iala e pau a ianga mako whelua inga au ke alua e asi kusa por mamau le mea ngofo ai mai meo ke iai. Au ke alua pe au maangawa polo vai vai o ke alua iai. Lai moni mau ai kasi. Koe fo i mai. E ke leanga makarongoa e karongoa mai ia. A o kau whai akulo iai ilanga mai. E a pogo vaise. E ka mo whai a ewe mi milo ese ia sa ka mo whai nga mai. Ai sa malmala malo ma fo o nga pe nga alwala nga kama o fa pepea ko ia mga ia. Kalo whai le uso. E re ngalo. Ne fai kukongo re ainga. E o fo peaka o mai ngai. E ka mo fai anga ia o whea kua o skang ka whai ngofia. E wha pupu e whamkalanga. E alo whangia e pea ri e ra whai ngamaranga. Uso. A fo i mea rei, kongo i rau sila mai a mako uma. Ia e alung mao mako leanga. Ai e pagu ia kere lau whainga malanga. Good morning. Lord long sa. O Hana Evelyn. O Tasi Juna Yek. Ya. E ko luar mafanga. Kasi lo kwenchu. Ole tinani. Uso ole sifil mako ainga. Okay, fiu e fai o au le masu. A loko le mkom ka kia. Ya ku le nga yer sifi. Pai uma me manga o inga. Mama sanginga ma Evelyn Williams. E ko ua manao. Vai ke minga e whakari pasi
makfeli oh. Ingalan mele kuskonga. Ngai makfakali pasia. Ya, au sabali mai sa fakali pas. Wo ke ye kolosi ka ka lumo. Sa wa kang lo lima fa mai ma fa kausanga askulim. O ki kilo kwa ule masangi al kwa ule layer ka. Ya waila kike. Oh. Bawa kala ya kau lo fa kau. Sida fia foi Mackenzie a sola. Ole supermarket ki mo muanga ngi samo. Ya maoro Mackenzie. Ya ma ko le mo wale se skuli. Ole chili chakla overseas nga makka i ron ma fainga wo ma masangi ma Evelyn. O ia ke makamuri kiri ilo fama ia kiri kayo ini sa kats wal ke kan ngo ke ya pau wale ta ko sa kang lo lima. Ya makka i ron ma fainga wo ma onga. Se Mary sino makua au sangili Seneuefa College School. Ya sawa yang alma lufu lua kau sanga lufu pa kau sanga lumpu ma pa poi polo sawi wangalo ke ule kau sanga ma pa poi maulanga ke minga umai ma poi ponga ngali fia mare paki loku wa fia do langa ma tinangi mau lo le mea lo fa mai le la finga le chen ma kwa fia ma ko ai fia se ai ya le va ai mau lo sanu TJ wa ki ding fia le ai sa wan ma ko ai nga ai mai lo lo afingi suwar ko sanga awo mai mo lo kwen sano koi kabi ia ole si me lo fa foi me le ko ma supporting lo afingi awo pesa it was mo me lo fa anga o ke me wo ma liu lo so afingi nga ngo ba ye lo sui le ola wai wa di kukusa wa pia la wa langa wu sui ako makwai ngo ka fiwe fa kuli ko jeni e le ma fa ya bo ma ni moya e bala au ngo te in ka kere me ngo o so wai koru lima kap sanga mangu foi masawai ale la o makeke kalau le malanga yu sau kalpupu sau hani wa mawe penga hani ai pai ngoilis an laku malo na los si malo fak ba inga kafanga ai mangwia lo malanga Talo falava orengo o tasi junior kinasi wa ye ia mau au o reado ai tinalia o Evelyn o ramoni mau e le tede o ngai e sau drop out i misa ai koi pikia o ngai foi nga pushing out e le au mea uma ma fai nga o ki ni dia inga o so do nga mai ene ma fai nga sau nga ia drop out i misa fa mai do nga ia e fai do kama e fai nga drop out
O de sau do ki ngan misa. So kami fai misa. Kami ko fai de kalistia. E ue au le bis laiki. Ai koe ape anga iere me kere il fadi. Sau do ia Reverend Bonfasi of City ya o fia no ki nga. O nga o fai lo anga ia. O rai mai. Mea nga sau anga ia. Ire mako mauka. E fai mai. Ya ire mawhai nga sau ma le kalistia lak tina. Mea na tau filo ia. Mea na sau anga ia. E sau visit mako ma avere kalistia lak tina. Yo do de vaveau, taiau, iras falaidi. Lena avero anga ia le ambulance. Avero de fan mai e kaufia. Famai lo la tama mai anga ia. Nga ke anga ia langa operation. Nga ufufo ia. Fa pea o lai fa kadi pea. Ai dei do ia. O lai prospo. Fai lo langa operation. Ire tal sutas. Ai mentalitas. Itaya. Ai kwa umar su kasipo. Na mai foi fonga ia ICU. Au vai. Ai longa sa unga ia. Aso ma kami ke visit saya nga ia dai mai. Fai ala lo sadio. Tia yes falai de suto. Tia e Dr. Mana sa nga ia fmaya. O madiur ma totina. Na utang ia. Of time. Mana tō leo ngā, tō leo ngā tonu, whamui moa le tai au. E la lava i rona tō sau ninga o le tauranga o tauranga. E le fōi ua mai ara le aunga o aute. Mōri mau le uso Evelyn. E o siana mana mea i a tasi. I a masio la alo tasi le titi. Anga lela i kiki le li o kolo mai wha ngoi le si muri mau. Ia la mamangu ma ke pingi ru mai. Ia ai wolo wha e la i titi e wala watu le. Thank you, Auntie, for everything you've done for me and my siblings, for always checking up on us from afar, and especially me, for your words of encouragement when we needed them the most, and for never forgetting to show us that we matter to you. You were always the first to post birthday wishes on Facebook, and the first to message when the clock strikes 12.
Those little acts of love meant more than words could say. I know that you're in peace now, Auntie, and I know you're finally reunited with Jenny. Please tell her how much I miss her and give her the biggest thanks for me. I hope that you are both smiling together in heaven, watching over us as you always did. Just a little. Just from a higher place now. Rest in peace, Auntie, for your love lives on in all of us. We miss you deeply, but we know you are in a better place now, watching over us, smiling that beautiful smile of yours. In China, we would say something we call Il Pian. Il Pian means safe travels, and all the best to all of you. Nei a inga o lo tangi mai ala. Ia ala i ala o fiso ta inga o le nei tai ao. Ia o e fui se manatu. Ia o le teimiri nei o la tātou sauni atu mo le taulanga poi o le misa. Ia. O i e ngā solo mai nisi o tuai mai. Ia. A pena lava o na mau mai o lo whaia le tātou. Taulanga poi o le misa. Tātou whai waile nei sauninga. I le suafo le tamama le alo. Male nganga poi ia. Amene.
malolonga whaavavau le alie. Ma ia pupula atu le malamalama tu mau ia i lātou mo le whaavavau. I le suafa o le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. I whantasi le li i mautou. Talitonu a tūtainu le lei le wholaunga Evelyn o le tuafine ia au se usafoi o se tina tātou poto ai le nei tai au mua ona whantalofa atu ai pa ia ia inga na lua i o tautu te tele mai tūtaulangi whantalofa atu foi Paolo mangafa o mai masani o ainga i o Evelyn. Whantalofa atu foi la o staulanga, foi le fionga e pantele spasiva, whantalofa atu foi le fionga e pantele pesa, mino victa, ia o le ule le tantu telo sie momoa. Ia mai se foi le fionga e pantele langa o la ainga, fionga i ti akono, ia mai tanto uma ua poto tanto fantasia le nei tai au o sia le nei taulang pa ia o le misa ia mo le anganga o Evelyn. Ia te minei wala ula fionga pantele ia mo le whafounga o le baptisonga.
Pangale o tātou le whanau o masala, te lo teimi tātou te sasi ai le vāmu tātou o li, tātou to ele ma walau le tua le whamangalonga, whamangalo fo ele. Evelyn, ta iaini o le sisi le vāmu le tātou tua, teimi nei o le tātou i fonga, Pasifo ma tātou walau le tua i lana whamangalonga.
Ese ina mai tātou mai le lofa o Keriso. O le nei, se asa tātou upu i nei mea, a whai wa au mai tātou le tua, o ai se whaasanga tau mai ia i tātou. Le lava sana whaasauina lona lava ala, a utuina mai o ia ona o i tātou mala. E le fo ai fua mai ea e ia i a tātou mea umalawa whātasi mai ia i sea. O i sena te molia le au filifilia a le atua. O le atua o le tau a mia tonu ina mai. O ai sena te whaasala ina mai. O ke riso o ia na maliu, a ua toe tū mai lava o ia. O lo i le tū tau matau fo i o le atua, o lo fautua foi o ia mo i tātou. O ai se na te whatea e se ina mai tātou i le alofa o Keriso. O le puapua ngā ea, po le antu o tuvale, po le sāua, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pere. A ua tau manu malo, tātou manu maloa ia i nei mea umalawa, ono o ia wālufa mai ia i tātou. Wawa o mauti noa, le mawhai le oti po le ola, po angelu po li, po e manuos, po mea umai nei ona po mea atali, po mea mauruna, po le loloto, po se tasi mea na whai, e le mawhai e ia mea, ona whaatea ma ise ina mai tātou, i le alofa o le atu, lo ia Keriso Iesu, lo tātou ori. O le upu aleni. Na te whafoisi mai o ngala, na te taitai a te au i ala le anoto, ona ono na suafa.
Ilu mo e ito mai a te au. Ue whau ino lo ulu i le suau. Ua tau masua sua la uipu. Tau poe lima, pola na whai upu mua, whāwau i na whai upu e se pulu malerua. O le matua, ia o tau oli ma fia lava, wau i le langi lo o tautaui e tele. Ua sisi ratu ia le motu tangata, o na maniwa e lea o ia i le maunga, o nofo ai i lalo, no mai lea o na soo ia te ia, o ia whē talai atu, ma o tu ya te rātou. A mu ia e mātitiva le anganga, o wai o rātou le mālo le langa. A mu ia e whānoa noa, wai mā whanaina i rātou. A mu ia e anga malu, o wai whai mo rātou tofi le nu. A mu ia e fia ai, ma fia inu le amia tonu, o wai mā ona i rātou. A mu ia lo whātu, wai alo whanina mai i rātou. Amu ia e lo tomama, wa rātou te lo atu le atua. Amu ia e wha atu puina le whire mu, o wai tā ua i rātou o a talii o le atua. Amu ia e sawa ina o na o le amia tonu, o wai o rātou le mālo o le langi. Amu ia o tō pe a rātou upuleanga, ma wha sawa i a te o tō. Ma rātou tō ina papelo o tō i mea leanga uma, ona o a. Ia o tau oli ma fia lava. O wā o le langi lo o tau tau e tele. Wā na whapea, o na tau whasawa i perfeta, e na mua i a te o tau. O le talalei, ale ali,
musu-musuina e le agaga paia le ekalesia e faitauga lea e fono faapipii ai i le uiga o le sakalameta po le sauniga ua tatou faatino i le aso o faitauga e folafola a o tatou malagasā i le alii e tāua mo i tatou le feʻau ua lauga mai ai mai le tusi o le feagaiga fou e ala i le lauga a paulo ua e leai se mea e faamavaevaeina i tatou mai le alofa o keriso ua ia i tatou le atua o ai se faasaga tau mai faapena foʻi lai le evigalia i le aso o le tusi o faamanuiaga beatitude o le tāua o le tusi lea o le tusi o faamanuiaga ua valaulia e iesu o na ausoo e agaʻi le mauga o luga o le mauga na faatino ai ia le folafolaga le a iesu mo tagata ua tigā manunua leaga fia maua se malōloga e iai lai le aso le tatou faatasiga fia mafuta iā tasi o maliu le sapele iā te ia ae le gata i lea o tasi junior ia faapea foʻi saʻi mai seʻi ia le grandson lea Gregory, Aiden, John, Ayek, tātou potu mai e so tau au mai lātou, au lātou talia le wala au pa ia le atua, i le tina le ainga. Ai le ngata i le mai tau atu o potu mai le ainga na lua, ainga le usunga mua whapea foi le usunga lua o maopopo mai ai e fia so tau au e ave se whananga ia te oe ta mao le ainga e le whaingo fia le oti mo tusi ai le mafutanga tāua ai le so le whaitawina o le beatitude ua walaulia Iesu o na so o tangata mafatia i avenga o le ti ngā ma le whaingatā ma le whitao leo langa sa iai. Le mafu ai le whaitaunga leo tusi o le whamanuianga, beatitude. Walaulia mai ai e Iesu o na so o mafatia i tu la fono. Tele mea whapopo i utaia. Fia ai ma fia inu. Ao lea lau walaulia Iesu i la tue o mai le maunga. Ai la unga i loale. La unga wha mawhanawhana lea Iesu. Wha amu ia. Amu ia e fia ai ma fia inu lea me tonu. Amu ia e wha maoni. Amu ia e lata i leli. O le wha amu ia foi lea lea tua ia te oe tasi ma le whanau. A wale maliu o Evelyn o mafuaina tato poto le so. Tato mai tawina i leo langa o Evelyn, sa tanga lue fo inye Mulivai, sa ta vai o fōlinga ia. Whātasi matina mai lantou e awai le sauninga i lea aso ma lea aso, lea tai ao ma lea tai ao. Ono le pulu nau e fia awai le sauninga le li. Tāua i o tātou le awai le sauninga lea. O le mea e tāua le sauninga. O le sauninga na tapena Iesu. Rono winga.
O le sauninga ta pena Yesu tātou te whai sauninga i lona tamā. Lona winga o fuafuanga uma le sauninga na mai le langi. Musuina i tātou e whaatino vaenga lea. O le tātou e whaalongolongo le upu. O e masalo atu i le loto le tasi le ngō le misa. O le sauninga o le upu tātou te whaalongolongo i le upu o le li. E tā pasama tō matau wai tātou le tātou sāwalinga i le li. Ai le ngata la le sauninga o le upu. O le sauninga fo i o le Eukaristia. O le tau mawhitanga wa umana ta pena Yesu e whawhanga i lona au so. E whawhanga i tātou e whaamalosia i tātou i le whātuatua. O le si vaenga tā ua lava o le sauninga le nei, o le sauninga whaatalitali. Wa umana whetalai Yesu i ona so oe oe tala i atu tala le lei, whainu uma mo so. O lato umai a ai le tau mawhitanga lea, e ola e whaapawau, lono winga. O le tau mawhitanga po le sauninga, o le ola e whaapawau. Tātou te mawalai i. Ai mai tawina, Evelyn came to love the Eucharist. That's why she came. Whapena hoi lato e usupo le sauninga ia so umalawa. Fia awai o no o le mea tā ua lea o le tau mawhitanga. Tātou wawai e pei fula amatanga o le misa. Sa whatino ai whailonga i e tau te vai so ai so se maliu lava e whai ai le whamanatu o le whailonga o le whatuatua e ala le suawai, e ala le ie pai pai, e ala le molisela, e ala le iseso. O le whatinonga i le so pe on tātou wawai ai na o le whamanatu. Ai iai le aso na whatino ai lo na moni. O le aso na whanau mai ai Evelyn le lanolangi. Na o ai e ne liko ma. Na o ai e ne liko ma maleka i meleta. E mamoli le pepe i le whaifi au matalo sanga i ai lo na baptisonga. A wafo le whatuatua le sao lai la ua. Talo sanga i le whatino la le sauninga le na tātou whamanatu i le so e ala le baptisonga. O le lulu o le vaima le whata ele o Evelyn le suavai le naaso. E moni lava mea na tupu. Na tafi e se ai e ala le sakalameta anga sala na whanau mai maia. Anga sala atamu ma Eva. Tafi e se ai anga sala na mamai o ia o no mea ai a vea mawhawhine o le atua. O le tā ai i le ia pai pai. O lana tō ninga lea o le whaso. A wina iai e le kalesia ma Yesu. Ia mea lofa le nganga pa ia e tā pasa ai lana fōlaunga. Wai le tā ua te leo ia sauninga a le whamamalu la e whamanatu i le aso o le maliu. To e te pai le kalesia le mea na tupu se mea mawai. Tafi e se le tuana nga sala e ala le whata ele le vai ai whamanatu i le aso i le taimi o lona maliu. Tā ai e le ia le hon tātou mata iai whatino e pāte le pesa. Ia le whala e iai o ia le aso na papatiso ai o ia. Leisi mea tā ua o le moli sela. O le aso lona papatisonga na ave ai e le kalesia i ona matua, ma matua tausi. O le moli sela, o le malamalama leo ke riso e savali ai i lana fōlaunga i leli. A o lena tātou toe whaamamaru nei, a o le taimi tā ua mo i tātou lea taimi, toe whaamanato e fo i tātou lava papatisonga. Ia wha umai le sau i le iseso. O le ali iseso, tasi lea vaenga o le tātou sauni, pe a tātou mawhau lo loto iai. O le ali iseso. O le iseso le mea manongi. Masalo sa whaongai Israelu le taimi o lato, o le lato taulanga, a wā e whasipe a le manu. O loinga o le taulanga, e wā maka ngā mangongi iai le tino manu,
sa o si le taulanga tasi la me sa tau tape ai le manongi i le nā taimi au i le so fa manatua ia tu e ma o le misterio pa ia le atua e fa ne nefu ai le tātou wa ai i le taulanga le a Yesu e ne nefu ai le tātou wa ai ai manino i le atua o le taulanga o le tautau ai o Yesu le koluse le fa mamalu i le taulanga lea le o tātou awai le sa pulu nau Evelyn Seneuefa awai fa pefoila na fa nau matasi mai tātou uma e se le tāu o le taulanga lea le nua o le atua e le fa umia se launga a ia tātou iloa le tāu o le taulanga a fa nau tangata misa ma isi sauninga uma lava o le sakalameta. O sakalameta i e fitu. E loto lotoi ai le sauninga a Yesu. E o foi lai le so. Filfilia e whaamuta lana ngā luenga e ala le taulanga le nei. E fōlinga mai lai muta le so e ala le tato wha mawaenga ma Evelyn. Ai le umai i le pulu nau le kalesia e momoli pe ilumo le atua. E ala ilana taulanga Yesu umalava. E alu ngalo ia i tātou Evelyn, ai le ngalo i le kalesia, whaatino pia lona tofi, e tō tā whai uma ia so o ke riso e au wai le taulanga le nei, po whete iai, e o iai le malosi anga le misa, talo si ai o e pe fo ilau le so, e momoli ia le taulanga i le atua e whaaftaia le o langa o Evelyn i o tātou o langa. Tātou poto le so, o ngai tāua le maftanga. Filifilia le atua i tātou e ola i lona siusio manga. O se tangata le lei, tala noa lava i nisi, whaamatala i winga o le teine lea, se i tulo. To anga i le lotu, e anga malu, e anga maualalo, e file mu. O le launga lea le atua nala mai a teia, i lona ia o langa. O lea whaawau tasi, whaawau junior, whaawau o tovi tuti tāua i sa o lai tauti nā. Le, ea fia i mamatou sa o lai i lona siu manga. Le ua pulu nau mai ainga, tātou ti au whaatasi i lona sauninga muli, e momoli le atua lo nganganga, i anga le lei le atua le whaamasinonga. Ai aini whaale tonu o lona o langa, ia alofa le atua e anga malu ma anga vai i lona whaamasinonga. Ai whaawau tātou tatalo, ia mau e tasi ma lona ainga mai tātou uma le whaamafan whananga le li. Awai le whaingo fia le ti ngā o le oti. I le longa i tātou uma, it's one of the mysteries that puzzles us. When someone dies who has come to share our life together. So, be thankful for God for the gift of Evelyn in our lives. Tātou manatua i o na mātua, ai lātou umaua māliliu, i le nei taulanga pa i o misa. Whawkai pākele maua lea manoa e o ke whaiaisina upu mo le tātou mawhtanga. Ai e manuia o tō, manuia le anga i ato Evelyn e wheilua i malo nātua. I le swafol tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Wane muri tātou tāru sanga. Whale watu lea i tātou tāru sanga lau tele. O le pāptisonga, whapolpoloia o le whawawau, malo mātou uso, tua whine, e Evelyn, ia whatasia ia le mawhtanga ma le aupa ia i whawawau. O la tātou o renga lea i le rii. Lea li e whawhonga mai. Sa whanga lo mātou uso, tua whine, o Evelyn, i le areto le ola e whawawau, o le tino lava leo ke riso. Ia toi whatuina o ia i aso ngā taanga. O la tātou o renga lea i le alii. Ia tātou tārsi o tātou ainga.
A toa mai lātou uma sanga le lei mai ia te tātou. Ia tauia le ali lo lātou alofa o la tātou lenga lea i le ali i. Ia tātou tārusia lātou uma na maali liu. A o le wha moe moe le toi tu wae. Ia tari leia lātou i le ali i. I le malama lama o na fufonga. O la tātou lenga lea i le ali i. Ia tārusia tātou le nei au whainganga o whatasia e tāpuai, ma le whatua tua lava. Ia vei tātou ma mawhutanga e tasi i le mālo le atua, o la tātou olenga lea i le alii. O le kaisia o ia te oe le alii, maria oe le whinauma, Maria o Iesu le puola wat, Maria pa iai tina o le tua, iai tarsia mātou tanga tansa, Iona poni ma le tuasa to woti. Amen.
La inga pelina yo le tua, ya uto te talo i ni tani ni lia, la utau langa malo to, e le tua le te maiona le mana uma. Ka lia ni tau langa mai o lima, o le vima manu manu lo swa. Ya o ngā fumu o tātou runga e kāne si o ka ia ka runga. Ia te lia ni tau langa mātou o iatu, molo mātou fine, ia Evelyn ni yaso na fale la usi ia fa mai na ia i lo lofa pa yo na vai vai na falta na fa ma aro ia ini ana masa ola mato le le yo no ke riso mato ali